Baik sahabat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Kurnia Channel 80. Oke, kali ini kita kedatangan pasien. Beda dari yang lain ya sahabat. Ini sebuah mesin cuci ya sahabat. Ini ketika baru pulang kerja, ini udah ada di rumah ya sahabat, dianterin sama si empunya. Katanya pengeringnya kalau dibilang spinnernya itu tidak mau muter. Kalau buat mencucinya dia masih bagus ya sahabat. Kita lihat tipe mesin cucinya apa. Oh ternyata merek SAP ya sahabat, Aqua Magic. Oke, akan kita coba apakah betul penyakitnya. Kita akan coba tes ya sahabat. Kita akan colokin. Oke, kita colokin, kita tes ya sahabat. Kita lihat, kita akan coba tes dulu satu persatu. Kita akan coba buat mencuci ya sahabat. Ini banyak tali ya sahabat. Kita bawa dulu tali ini. Tadi bekas bawanya sahabat. Oke, kita lihat. Oke, ternyata emang buat mencucinya itu bagus. Dia sebentar muter ke kiri terus muter ke kanan. Oke, kita akan matikan. Kita akan coba tes ya sahabat. Kita akan tes buat spin atau pengering. Oke, terdengar timernya berbunyi, tapi nggak kelihatan muter ya sahabat dalamnya. Ini nggak kelihatan muter. Oke, akan kita matikan lagi. Oke, kita akan cek di belakangnya apakah penyakitnya. Kita akan cek ya sahabat. Kita akan coba bongkar. Oke, kita bongkar penutupnya. Ini tadi udah kita buka ya sahabat. Kita akan coba buka si murnya ini nih, si baut-bautnya udah kita buka tadi duluan. Kita tinggal buka penutupnya, gampang ya sahabat. Tinggal ini kita pijit, head. Nah, udah kelihatan ya sahabat. Nah, kita akan coba lihat si pengeringnya. Kita lihat pengeringnya, aduh maklum ya sahabat. Ini buat motor pencuci ya sahabat. Yang ini nih buat cuci, yang ini buat pengering. Ini udah pakai pengaman ya sahabat. Udah dihalangin sama apa? Sama ada plastik pengamannya ya sahabat untuk ngalangin biar nggak bocor. Oke, kita akan coba putarkan ya sahabat. Kita putar si pengeringnya, kita akan coba putarin. Terdengar ya sahabat, ada bunyi mendengung. Kita coba dulu ya, tarik ininya, si remnya. Siapa tahu tuas remnya ini macet, tapi ternyata tidak ya sahabat, tidak ada perputaran. Cuma terdengar suara dengung ya sahabat. Nah, dengung ya sahabat. Oke, kalau ada dengung kayak gitu, ini udah bisa diindikasikan si motornya ada masalah. Kan kita matikan lagi sahabat. Kita mati. Si motor buat pengeringnya ini masalah. Biasanya kalau kejadian kayak begini, biasanya dan paling sering yang rusak itu paling sering itu kalau udah mendengung kayak gini, biasanya itu si kapasitornya sahabat ya. Apa itu kapasitor? Ya, kita lihat sahabat. Kita lihat kapasitor itu apa. Nah, ini ya sahabat. Nih yang rusak itu ini ya sahabat. Si kapasitornya ini. Ini yang sering kebanyakan rusak nih. Ini itu ada 4 kabel ya sahabat. Ini biasanya yang warna biru sama merah ini buat pencuci ya, buat washing. Nah, yang ini yang purple kalau enggak ungu sama abu ini buat pengering ya sahabat.
Nah ini itu di satu kapasitor ini dia ada 2 kapasitor ya di dalamnya, cuma dia disatuin. Kita lihat. Nah di sini tertulis 11 sama 3 mikro ya sahabat. Ini kalau 11 ini biasanya ini buat pencuci. Ini yang warna biru sama merah ya. Kalau yang 3 mikro ini terlihat ya, 3 mikro nih. Ada tulisannya 3 mikrofarad. Nah, yang ini warna abu sama warna ungu. Ini yang 3 mikro itu yang buat spinner ya. Kalau dibilang pengering. Oke, kita akan cari warna abu. Nah, ini ya sahabat. Warna abu. Nih kapasitornya itu lari ke sini ya sahabat. Lari ke sini abu sama ungu ya sahabat. Nah, kita akan coba tes ya sahabat, apakah betul si kapasitornya yang rusak atau enggak sahabat. Sebelumnya kita cabut dulu powernya, takutnya nyetrum ya sahabat. Kita buka dulu si powernya. Jadi akan kita coba ganti si kapasitor ya. Sebelum kita mengganti motor pengeringnya, alangkah baiknya kita coba dulu yang gampang-gampang dan murah ya sahabat. Nih ya, ini berarti warna tadi ya, ini yang ini warna ungu sama abu ya sahabat. Oke, yang ini sama yang ini kapasitor yang 3 mikro. Yang 3 mikro ini nih, karena ini ada 2, akan kita coba ganti. Dia akan kita putus ya sahabat. Kita akan coba putus. Kita akan coba putus si kapasitornya ini ya. Ini ya, yang warna ungu sama yang abu. Kita putus, kita akan coba sambungkan. Kita akan coba sambungkan. Kita akan ganti kapasitornya ya sahabat. Kalaupun sahabat mau menggantinya yang dengan kapasitor yang double ini ya nggak apa-apa sahabat. Tapi Kurnia Channel akan mencoba mengganti dengan yang satu ya sahabat. Nah, ini yang akan diganti. Jadi yang akan Kurnia Channel lakukan akan diganti pakai yang misah ya sahabat. Kalaupun sahabat mau menggantinya ya silahkan. Sama Kurnia Channel karena ngirit biaya, karena lumayan nih harganya. Kalau yang double kayak gini tuh sekitar 40.000 ya sahabat. Jadi Kurnia Channel akan ganti kapasitornya yang buat pengeringnya saja, karena harganya lumayan ya sahabat. Harganya lumayan murah kalau untuk kapasitor pengeringnya aja, daripada kita beli kapasitor yang double. Karena buat pencucinya nggak masalah, jadi kita akan ganti kapasitor yang di kaki ungu sama abu ini. Mana kapasitor penggantinya ini ya sahabat ya. Nih Kurnia Channel akan mengganti dengan kapasitor yang ini. Meskipun ini bentuknya beda, tapi fungsi dan kegunaannya itu sama, kualitasnya juga sama ya sahabat. Yang penting sahabat harus lihat nilainya ini. 3,0 mikrofarad 450 volt ya sahabat. Ini fungsinya sama dengan yang bulat ini, cuma beda bentuk aja. Keawetannya juga sama awetnya ya sahabat. Untuk mengirit biaya, ini harganya cuma 9.000 daripada kita mengganti ini satu ini 40.000, jadi mending kita ganti pakai yang ini ya sahabat. Oke, kita akan mencobanya. Kita akan sambungkan tadi yang warna ungu ini ya sahabat. Ini tadi yang udah diklet. Terserah ya sahabat, mau bolak-balik juga si nyambungnya, mau kaki yang kiri ke abu apa yang kanan ke abu, nggak masalah ya sahabat. Kita akan coba ya.
Kita solasi dulu sahabat, biar aman ketika mencoba sebelum kita rapihin nanti. Oke, kita akan solasi. Nah ini yang kaki satu lagi tadi ke motor pengering ya sahabat. Kita lihat di motor pengering, kalau di sini warnanya warna coklat. Pika ini kayaknya udah ganti kabel nih. Biasanya ini warnanya sama ya. Yang ini warna ungu, biasanya di sini tuh di kabel yang dari motor pengering itu warna abu sahabat. Karena ini udah diganti kayaknya nih, udah kelihatan. Ini udah ganti kabel. Kayaknya udah pernah diservis. Ya kan kita sambungkan. Kita sambungkan ke yang warna abu di motor ya sahabat, di motor pengering ya sahabat, bukan pencuci, karena pencucinya nggak masalah. Oke. Nah. Jangan takut ya sahabat, meskipun ini beda bentuk, ini bentuknya kotak, yang ini bentuknya tabung, tapi fungsinya sama. Oke, untuk mencobanya akan kita coba sahabat ya, kapasitornya yang ini akan kita coba tes, kita colokin dulu colokannya. Oke, akan kita coba tes, kita nyalain pengeringnya. Oke sahabat, kelihatan muter ya sahabat, meskipun tadi diganti dengan kapasitor yang bentuknya kotak, itu nggak masalah. Yang penting selama nilai dan kapasitasnya sama, yaitu 3 mikro sama 450 volt ya sahabat. Kita lihat ya sahabat, berputar ya sahabat. Ini tertutup sama pelindung. Ini udah kedengaran ya sahabat, meskipun nggak dijelasin kedengaran. Jadi ini nggak masalah ya sahabat, pakai yang kotak ataupun yang tabung. Demikian tuh ya sahabat, tip dan triknya cara mengatasi mesin cuci yang berdengung. Kalaupun itu nanti masalahnya di pencucinya, karena ada 2 motor ya sahabat, ini mesin cuci sub 2 tabung, ini buat motor pencuci dan ini buat pengering ya sahabat. Kalau masalah mendengungnya di mesin pencucinya, berarti yang harus kita putus dan kita ganti itu yang kapasitor ini ya, yang kaki biru sama merah. Ini nilainya kalau buat pencuci di mesin cuci 2 tabung sub itu nilainya 11 mikro ya sahabat. Tinggal sahabat beli. Bentuknya terserah mau yang kotak ataupun yang tabung. Nah kalau untuk di yang pengering itu biasanya warna ungu sama abu. Tadi udah dipraktekin sama Kurnia Channel, ini diganti pakai yang kotak ya sahabat, dan hasilnya alhamdulillah Kurnia Channel akan gajian. Oke, demikian tip dan triknya dari Kurnia Channel, bagaimana cara mengatasi mesin cuci yang motor pengeringnya atau si pengeringnya itu tidak berputar, cuma ngeluarin suara dengung. Oke, tetap semangat dan terus berkarya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat.